¿Sabías que el 30% de la población sufre de bruxismo y ni siquiera lo sabe? El bruxismo ocurre cuando aprietas o rechinas los dientes, sobre todo al dormir. Sus causas pueden ser estrés, ansiedad o problemas de mordida. A largo plazo, el exceso de tensión en los músculos pueden cambiar el contorno facial. La solución, toxina botulínica, también conocida como Botox. Su acción es relajar los músculos que generan la presión, disminuir el dolor y el desgaste dental. Agenda tu valoración si este tratamiento es para ti.